wonten niku modele oleh warisan akeh wajib zakat. Padahal cah cilik niku mboten khitoban. Cuman karena zakat ini yang dihitopi ada hartanya bukan orangnya. Jadi orang yang sugih, orang yang satu nisab ini wajib zakat. Jadi niki kudu uang ini kudu ngerti babakan waris ini ini kudu ngerti. Nek kaitannya kali pertanyaannya Bapak ini kok kemudian tanahnya diwakofkan. Niku diniati wakaf, sing apik diniati wakaf apa diniati bayar utang bapaknya? Nah, oh ini solusi. Berarti ini solusi. Terus seumpama tapi sepindah malih, sesuatu yang wajib itu sesuatu yang diyakini. Sesuatu yang wajib itu sesuatu yang diyakini. Dan macam itu bapak biyen dan bapak biyen ini enggak zakat, tahu panen sak gabah sak ton swidak, sak ton setengah. Itu seharusnya wajib zakat. Tapi enggak zakat itu dizakati. Nah, lek mboten yakin, ya mboten ana kewajiban zakat. Tapi kok yakin wong tuane damacan iki bapak iki tenan. Kudu tenan lek model wajib ini kudu tenan. Tapi lek namung lek don katakanlah ingkang diomongne niku bapak biyen iki duite campur, enek sekarang enek sing ora, tapi gak ero pundi sing wajib. Niku mungkin sing apik niku carane mensucikan hartane ning ngoten niku wae. Diwakofne. Diwehne kula. Niku mungkin diwehne kula maksudnya teng jihadul amal. Niku mungkin carane nyuceni dhuwit. Jenengan kok nate nglakoni perkara haram, nate udah togel. Bledos tenan. Ya bingung carane nyaur, bingung carane nyuceni dhuwit. Iki carane ngoten niku. Dipahami nang jihad amal. Jihad amal niku kados pondok ngoten niku. Niku carane nyuceni dhuwit. Jihad amalnya bagus. Bahasa Umum. Jihad amal niku kepentingan umum. Nah, bisa dikatakan dengan kepentingan umum. Tapi bukan untuk ibadah dulu. Yang tidak berkaitan dengan nafsiyah. Damatan template ini dadekne tekel. Niku bareng. Tapi jenengan pengen nyuceni harta ning jenengan sing campur harta haram. Jenengan aku nyuceni tak ngundang anak yatim lah. Ini mboten pareng. Ya berat bicarane ini. Ngoe doyan itu mau duwe haram. Kacau. Ya sing bener iku template nang tembok. Template nang Masjid betul oleh. Pembangunan tembok. Masjid ora oleh. Garai anu sumuk masjid. Niku min jihatil duniane beliau. Dunia soalnya. Nah, nggih. Dunia sumuk. Terus gue gawe jembatan kayak Nyen saya utang kalih nggih. Nggih, monggo. Pinten napa? Kalih ngapunten. Anu kerjasama dagang terus hasilnya kerjasama itu lebih bisa risau itu akan wajib zakat. Terus yang kedua masalah harta haram, ada yang menurut utang-utang itu ada yang riba, ada yang tidak katanya. Terus seandainya orang kerja Di bank. dulunya utang-utang bank, terus hasilnya itu bangun rumah. Hasilnya untuk rumah itu termasuk rumah itu berarti sebagian dari masalahnya termasuk utang riba. Terus termasuk cara mensucikan gimana, apa termasuk di makfal gimana? Ini udah ganti. Setengah apa? Kerja sama dagang. Kerja sama dagang. Gitu. Sedekah. Kerja sama kerja sama niku sing wajib zakat itu orang yang memiliki harta. Jangan jadi kan kerjasama modelnya ada dua, ada yang investor, ada yang sama-sama investasi dan bergerak semua. Ini yang wajib zakat itu yang memiliki harta. Ini jangan lek podo bae-baene 50-50 niki keduanya ketika sudah mencapai satu nisab niku mengke keduanya wajib zakat.
Keduanya wajib zakat mungkin. Tapi mungkin ningali kerjasama ini bentuknya nopo ini mungkin lebih rumit. Intinya dalam artian ketika sudah mencapai satu nisab itu mungkin pasti wajib zakat. Arahnya. Nah arahnya nanti kewajiban zakat itu nanti dilihat apa jenis yang baku itu yang pemilik yang baku tadi itu. Mungkin kedetailan yang lebih jelas bisa ditambah kemudian ini pernah dibahas pas kudus itu kan pernah. Cuman yang kami ini jadi syirkah niku kerjasama niku yang wajib zakat adalah yang punya sahibul mal harta. Jadi yang punya harta itu yang wajib zakat. Walaupun hasilnya lebih dari 1 nisab nggak wajib ya kan? Hasilnya kerjasama lebih dari seperti itu pertanian itu lebih dari 1 nisab. Bohong nggih, niku mboten. Dadi ngeten nggih. Mboten ngene lho. Sampeyan mesti enggak paham lho pertanyaane beliau. Yang wajib zakat itu yang memiliki harta. Padahal aku iku kerja sama kowe aku oleh duit sak nisab. Berarti ini aku oleh sak nisab. Lha kula niku gak memiliki harta, kula mek dibayar jasa. Iki jasane kula, sak nisab niku atas jasane kula kan. Niku tidak wajib zakat kecuali mungkin jenengan nderek zakat profesi. Ini udah repot nih, tapi nggak bisa dibahas. Jadi sekali lagi jenengan kok, jadi yang paling penai betul bisa jadi investor. Investor ini, soge wajib zakat. Ya kecuali jenengan mungkin di tengah-tengah jalan moro-moro aku malah investasi dan itu wajib zakat. Ya mungkin wajib zakat karena jangan punya harta yang 1 nisab. Tapi lah niku bukan harta dalam artian niku hanya uang jasa, niku berarti wajib. Niku bayaran itu kan tidak wajib zakat kecuali wujud tijarah harta dagangan. Lah niku harta dagangan sirkah niku dibuat. Sirkah. Lah, sirkah dagang napa-napa niki ngerti. Dagang. Nah, dagang. Sirkah ora dagang ya ora wajib zakat. Kecuali sirkah yang wedhus. Jadi ngene. Yang memiliki barang kan sirkah niku konsepnya niku kan investor dan pelaku ini kan biasanya kan 50-50 bersih. Sing umum wae ngoten niku sing umum. Lah niki mungkin yang wajib zakat siapa? Ya yang wajib zakat ya yang punya harta. Meskipun bayarannya pelaku itu mungkin juga sampai 1 nisab. Ini bukan wajib zakat. Tidak ada kewajiban sama sekali ya atas dasar apa kewajibannya kan betul enten. Kecuali bayarannya rupa emas sak nisab. Ini ngenteni sak haulnya bayar zakat emas malian. Mulai jenengan nek pengen menetar wong nek bayari wong aja nggo duit. Bayar emas. Sok 20 juta. Bayaran apa 20 juta? Terus dokter niku bayarannya setahun nek dikumpulin ya oke. Tapi betul zakat dokter. Tapi lek Mbah Nur Kolis kula wajibin zakat profesi. Mbah Nur Kolis senengane sing abot-abot nih. Mbah Nur Kolis senengane sing abot-abot. Wajib wajib. Ada wajib. Mergo barang wajib ku ganjarane luwih akeh daripada perkara sunah. Jenengan salat fardhu siji. Niku mbok ajeng tahajud mboten bakal ngalahne salat fardhu. Mergo wajib ku mboten mungkin kalah kali sunah. Salam. Lho niki pun terjadi khilaf. Mungkin nek kodok niku wajib. Lek Imam Nawawi ngomong nih, wong lek diutang salat niku gak oleh salat sunah. Imam Nawawi. Wong lek sik diutang salat niku gak oleh salat sunah. Imam kudu salat. Bahkan semua waktunya harus untuk salat kecuali waktu untuk sesuatu yang dia diwajibkan. Dalam artian lek gak mangan kok mati. Niki yo mangan sik salat neh. Enggak. Kerja enggak mangan jadi kerja sih. Nah, nggih. Aku lek gak kerja, gak urip ya kerja sik. Di sela-sela itu mungkin ngadai salat. Nah, niku solusine berarti nek salat qobliyah qadiyah diniat di qadha. Mboten pareng nek niku mboten pareng niki sat niki dilung-dilung niki. Niki dilung-dilung. Lho, ya ora no. Niki dilung-dilung. Lah salat qobliyah diniati fardhu niki dilung-dilung. Niki sasar. Waktunya Betul. Niki carane. Jenengan mlebu masjid diutang salat subuh ya wis salat subuh nang mriku mau.
ketoke salat tahiyatul masjid padahal kodok subuh. Lah niki lek ngeten iki bareng. Oh, kuwi kagek kunut gak ketok. Nggih. Kunut kan sunah betul sakunut. Lah iya ora tak. Wong liya niku ngirane wah masyaallah salat sunahe akeh. Padahal model subuh. Niki ora usah diweki kuno. Oke, kunut niku sunah. Niku biasane ngampun tadi. Pondok-pondoke ngoten niku biasane. Oh, etoke. Bakon ngono kuwi. Ngoten niku kacau. Subuh kurang 5 menit turu. Beler jam 09.00. Kacau. Dadi mboten kok salat qobliyah diniati kodok mboten. Jadi jenengan ketoke mlowo Bu. Kita salat qobliyah. Ketoke salat qobliyah padahal kodok. Niki oleh bati loro, siji ngodok salat utange pangeran kelong, loro oleh leman. Oleh leman. Oleh leman. Leman. Ya Allah, iki diwarai apa iki? Tirase Pak Topa fikih kula fikih dor. Fikih sen bahaya lek dilakoni. Ayo. Terus. Pertanyaan kedua dereng. Oh ya pertanyaan kedua. Oh. Riba. Enten. Secara umum riba itu haram. Cuman untuk mengatasnamakan riba itu yang sulit. Soalnya riba itu adanya mislin bimislin. Dalam artian sesuatu yang sama. Jenengan duit 1.000 diejoli jenengan tok tukokne duit 500 ini ada riba. Tapi kalau jenengan tuku HP 5 juta, padahal wae 2 juta. Niki sanes riba. Niku sanes riba, niku bati. Ribhon niku namanya. Yang termasuk haram lagi riba itu karena jarun apa alam mukrid. Bank itu yang boten pareng niku contone niku ngenten. Awakmu tak utangi 5.000, tapi bareno 6.000. Nah ini riba. Niku haram kayak model ngoten niku. Ya tapi ketika jenengan nyoba jenenge ngutangi 5.000. Itu betul usah diomong nih. Umumnya niku wong ngutangi 5.000 balikne 6.000. Ya wis meneng ae betul sangat. Utawa sempane penak lek jenengan apa jenenge showroom, jenengan showroom. Niku mboten sampun menentukan harga cashnya dulu. Tapi jenengan tentukan harga kreditnya dulu. Iki kredit regane 23 juta oleh Mak Tempo. Tapi lek cash tak bonusi. Iki lek cash 20 juta. Napa lek kredit 20 juta oleh di Tempo 4 tahun. Tapi lek kamu tuku cash potongane 7 juta. Niki ngeten iki sanes riba. Bonus diskon. Kortingan iku boleh. Tapi lek jenengan muni iki lek cash 7 juta. Tapi lek kamu ngutang dan kamu kredit berarti ngutang itu malah 10 juta. Itu riba atau riba. Ini yang tidak boleh. Jadi lek menentukan itu niku sak ngerti. Takzir bil mal ya tembodok-bodok ngene kula niku lek takzir bil mal. Kados syariah niku lek terlambat itu kan nenten tambahan biaya toh. Waya syariah itu 400, lek terlambat tambah 10 balik menjadi 450. Pondok kula mboten. Barang siapa bisa membayar syariah di bawah tanggal 10 itu ada potongan 50.000. Nah, ngene niku. Jadi syariah niku 450 sebenarnya. Tapi ketika nanti bisa membayar di bawah tanggal 10 dapat potongan 50.000. Ini tadi model ini halal. Ini halal. Sehingga fakir niku kudu pinter-pinter praktek. Niki nun sewu. Cocok Gus nih showroom. Nun sewu. Kok enten showroom niku? Wah, cocok. Nun sewu. Kaitannya harga dua. Kaitannya harga dua. Pada umumnya orang di showroom pada umumnya di situ penawaran ditawarkan dua. Jadi mereka membuat pernyataan itu tanpa tahu pada dasarnya, tanpa tahu isi perjanjian itu.
Nah, sehingga pada saat dia sudah membuatkan pernyataan itu akhirnya ada apa itu debt collector dan sebagainya itu banyak terjadi. Akhirnya tidak sampai vonis waktunya habis sudah diambil sepeda motornya atau mobilnya, itu sering terjadi. Nah, dan ini yang menjalankan ini karena entah nggak mengerti hukum atau memang sudah ditata seperti sedemikian itu. Itu umumnya. Jadi untuk melihat seperti ini orang yang memahami hukum itu barang ke arah situ. Itu tetap haram atau tidak itu? Paham lah Mbak? Lak ningali tenggine mantan sulam kaya ngono kuwi sepintas kaya haram, tapi jebule kok tanggut. Ya siji bukan masyarakat sing ditugas jelas-jelas jelas-jelas sudah ditentukan promo apa niku umpamine cash mau sing utang yo utang. Lah kalau sampean arahkan ke mono wis jelas ngoten kok genah mboten ndak apa-apa. Tapi sing masalah dua harga niku lak sepintas nek suwan kan enggak oleh komo HP ku iki tak diol lak cash 2,5 juta lak cash. Hargae kuwi. Ngono iki ngerti ya? Itu dua harga. Lah nggih. Hargae kuwi. Sepintas ngoten niku lak ningali teng suwan kaya langsung haram ngono lho. Seniku haram. Harga langsung. Seniku haram. Ya sisi nggih ngoten. Iku seniku haram. Harga. Tapi lek muni iki lek cash 7 juta, lek utangan 20 juta. Itu benten. Lah kuwi jelas lak suara kuwi genah gak karo. Dan itu berarti sanes dua harga. Mergo yang satu akadnya B, yang satu akadnya kordu. Jadi jadi itu akad sama terang ini jelas ora karo lak ngono genah. Ya sisi sing diterangi ya sisi. Iku mboten kok satu barang dua harga mboten. Aku bangga penasaran tak tekokne nek ping pindho lak tekok. Akadnya beda. Pak Sih. Sing diakoni salah siji cok aku. HP ini mau tuku apa mau kordu? Ngerti nggak? Dua harga dengan dua akad. Berarti dengan satu akad, ngerti nggak? Iki lek tak dol cash, iki 9 juta. Tapi lek tak dol kredit 9 juta. 3 juta. Ini sebutan kan? Dua harga itu. Dua harga. Tapi lek kok sama, iki lek tak, iki lek tuku cash 2 juta. Tapi lek iki mau utang, iki lek mau utang. Iku 3 juta. Ini mboten dua harga. Wong yang satu akadnya B, yang satu akadnya kordu. Nah, jadi tidak ada dua harga di sana. Padahal praktek ini Berguru ini. Niki hukum ngerti. Lah nun sewu balik. Lek ngomong ning kang dijanggalkan Mbah Nurkolis wau Wong ora ngerti. tentang narik dan flashing nggih. Flashing niku napa nggih? Sebenarnya lessing niku biasanya tidak boleh. Kecuali jenengan mungkin wani damatan kuwi pun ya cara halal niku soalnya hutang niku tidak boleh dipaksakan untuk dibayar. Mana sebenarnya. Jadi jenengan ku ya sementara gila hutang. Kok wonge saya bayar, kuwi mek diparani ya, Mas. Parani ya ben perasaan dewi. Mboten parang sebenarnya niku menarik hutang, menarik barang, menarik mboten parang. Kecuali niku mungkin nggih mboten parang, memaksa mboten parang. Akhirnya apa? Cukup dhewe, Pak, cukup dhewe sing mboten parang. Lesing wae diambil paksa. Ini mboten parang sebenarnya. Kecuali memang itu mungkin napa bahasane memang itu mungkin jadi jaminan. Ya aku gak iso bayar utang, gue gadek nanggon gue. Dalam petang jalan juga iya aja sampun Makin kejam itu. Biasanya makin kejam. Jadi bahasanya gini ya, saya bisa memahami. Dioperkan di sini sudah utang nggak bisa ngambil, diutangkan sini makin tinggi lagi. Biasanya gitu. Alah Mbah dibelah, Mbah. Wah, beda. Barang leasingan itu didol lah, dibelah. Iya dibelah maksudnya digunakan. Doli nalpote bane ngono lho.
Sing adol sapa sing adol? Itu we. Lek sing duwe ora apa-apa. Lek sing duwe gak apa-apa. Ya terserah, barang nek sing nasar wis sing duwe enggak masalah. Mbok arep mau juga enggak oleh. Itu atul mal. Hah? Itu atul mal sebetulnya. Niku mboten panen nek juga. Itu atul mal niku. Barang niku kula mawon. Nah, ini ora penak. Jadi les, ini tuh rada rumit ini, ngelek pembahasan asing. Ini rumit, kudu. Mami diprotoli ini kan si hak kan tasik bank loh niku. Berarti yang punya ini berarti sing kritik berarti kan dereng hak. Nah ini kita, prakteknya ini usah kurang jelas. Soalnya wakilan, ini kalau nemu jadi ini prakteknya ada 3 pihak. Nah ini akad 3 pihak ini jadi rada rumit nih. Ya sisi nanti jauh pas. Sani kan pun umum nih, tiang niku jadi dropshipper. Dia niku bahasanya tentang aku pesen semen 10 ton. Semen 10 ton. Padahal toko niku gak duwe semen 10 ton. Tapi mesti bangga di ACC. Kan mboten pareng sebenarnya salamnya tadi mboten pareng. Modelnya ini ngomong orang duwe ya. Dol kino kemudian enggak duwe. Ini mboten pareng sebenarnya. Tapi biasanya niku lek moliti Yezi lek dawuh. Niku mengke lek barangnya teko, kan biasanya lagi dilunasi. Ini mboten. Lah niku mawon sing dibek niku teng niku. Jadi antara pihak ketiga dan pihak ke-1 niku bek. Terus langkah pertama napa ya? Ya pesen wis, mek udah salam tapi wis mek cangkeman tok. Ini ya sih ada. Jadi ini kan kita harus pinter-pinter kelah. Lek nyiasati sakniki lho, wong sakniki ngomongne halal ora wis gak mau tahu. Fasid atau tidaknya lebih, fasid atau tidaknya gak mau tahu. Tapi yang jelas saya ngomongnya halal, itu mesti halal. Mergo ahdu bidhani ridho. Karena setiap orang sakniki nggih, akad sakniki niku kabeh mesti saling ridho. Niku mesti saling ridho. Rata-rata nggih, saling ikhlas. Niku menjadi halal meskipun akadnya fasid. Niku meskipun akadnya fasid, tapi karena ada saling keikhlasan di antara keduanya, niku rezekinya menjadi halal. Nah ini dari Sahrun zaman bahas niku online shop. Bagaimana sebenarnya praktek online shop itu semua ternyata caranya halal. Fasid semua. Ditok lirine fasid, aja digorene fasid. Fasid itu transaksinya tidak sah transaksinya. Tapi yang terakhir, tapi rezekinya tetap halal. Alasannya ngomong ahdu bidhani ridho. Dalam artian tapi transaksi yang keduanya memang menerimanya dengan suka hati. Kan ada ya sebagian waktu transaksi baik barangnya